Tribunál liberta arguidu na'in-neen ne'ebé alegadamente halo konfrontu iha área hudi laran. Liuhusi primeiru interrogatóriu iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, juís prosesu deside liberta arguidu na'in-neen ho inisiál JDC, JM, RALS, DDC, CDC no STS, tanba konsidera Polísia Nasionál Timor-Leste nia detensaun ba arguidu sira-ne'e ilegál no la iha mandadu husi tribunál. Tribunál deside hodi liberta totál arguidu sira husi kazu konfrontu iha hudi laran, maibé prosesu ba kazu krime danu agravadu ne'e sei kontinua halo prosesu investigasaun. Iha akuzasaun, Ministériu Públiku akuza arguidu na'in-neen ho krime danu agravadu tuir Kódigu Prosesu Penál. Kazu konfrontu ne'e akontese iha loron sábadu ne'e, mais ou menus tuku 3 madrugada, joven husi aldeia rua asaltu malu, hodi rezulta komunidade nia sasán hetan estraga, inklui edifísiu Jornál Independente vidru rahun. Ekipa kobertura, GMN.